edisi. Ini video keputus, ternyata tadi belum beres, ternyata ini minta klakson. Oke guys, ternyata ini minta klakson, dikira tadi hanya minta lampu tembak. Ini tuh pemasangan klakson gampang. Ini yang bagus, pakai relay yang 40 ampere. Ini bekas soket yang ori dari klakson motornya. Ini dapat ini 10 relay kanan kiri. Ini yang satu dari aki langsung juga boleh, atau yang di kabel depan juga boleh di dalam kepala, tapi untuk ini ngambilnya ke belakang. Ini ke belakang sana, ke aki ke belakang. Yang satu lagi untuk outnya, out ini ke klakson. Ini cabang 2, ke klakson kiri satu, kanan satu. Yang klakson satu lagi itu ke masa yang satu. Kalau untuk klakson ini gampang masangnya. Ya ini yang tadi, yang bercabang out dari relay. Dikiranya cuma pasang lampu tembak, ternyata minta tambahan klakson. Ya, ini customer kita. Mang dari mana sih, Mang? Cimindi ya. Cimindi, guys. Kirain dari luar kota, guys. Kirain Cimindi, guys. Halo guys. Halo, guys. Habis hari ini, guys. Dikira hanya minta lampu tembak, ternyata pakai klakson. Coba kita coba dikit. Ngomong-ngomong belakang ini juga belum ditempel itu. 10 ya? Guys, medok guys. Oke guys, kita coba dulu sedikit ini klakson yang udah terpasang. Kita on dulu. Bulutnya nih di topengan mas bisa viral. Jadi gitu Mang, suara Mang. Katakan Ini yang ini. katakan body. Mana semua? Mas di mana? Itu yang kuning itu loh. Bapak yang kuning itu loh. Nah itu. Enggak deket. Oke guys, kalau untuk pemasangan klakson seperti tadi yang udah dijelaskan, ini udah berfungsi. Hanya klaksonnya sebelah kanan kegencet dikit, jadi suaranya rada meong-meong gitu. Nanti kita betulkan lagi. Edisi pasang ya lampu tembak tambah klakson. Yang tadi ketinggalan mungkin disambung aja ini kali ya. Oke guys, sekian, dan ini masih sama customer kita yang dari Cimindi guys. Terima kasih. Kalau lebih jelas mungkin bisa dipandu lewat WA juga boleh, nanti tinggal tanya-tanya. Oke. Terima kasih.